Mohamed, enn ti retar, mo dezole, se la Konsey de Minis azordi. E mo finn apel lapres pou enn ti pwin de pres, an verite. Konsernan lor de issues. Dabor, regilierman pandan le dernie mwa, ankor zot ti, zot antan ke zournalis, e osi lapopilasion, regilierman nou ti, antan ke minis, e osi mo bann kad, bann ofisie, nou ti regilierman koz, soulev lakestion de increase bann penalties avek lobzektif pou diminie le nonb daksidan lor nou larout. Mo pa pou revinn an detay lor lasitiasion, me li bon ki mo dir zot, lasitiasion an zeneral, hein, lor lakestion de road safety, et cetera. Il y a 15 jours de cela, nou ti fer enn Road Safety Week, preske toulezour pandan sa semenn la, nou ti organiz bann aktivite dan le kad de la semaine de la sécurité routière. Mo ti fer plizier deklarasion antan ke minis momem. E regilierman, mo ti dir ki ena miltip rezon ki fer ena aksidan lor nou bann larout, ena osi plizier solision a sa problem la, pena enn solision, me enn de bann solision, se stricter penalties, se toughen the legislation, se larepresion, malerezman. E donk, li bon ki mo dir zot, depi zanvie sa lane la, ena 118 fatal aksidan, aksidan fatal ki finn arive lor nou larout. E 56 de sa 118 personn ki finn desede la, finn desede dan bann aksidan ki involv bann motorcycles, donk 47 % de bann aksidan fatal lie avek bann motosiklet. Mo redir, pou lane 2020, o zour, o moman ki mo pe koz avek zot, 118 personn finn desede lor nou bann larout, e 56 de sa 118 personn la, setadir 47 %, sete, zot ti lor motosiklet, e zot ti lie donk avek bann aksidan, zot ti lor motosiklet. Donk, pou lamem period lane dernier, ena 132 mor. Kan nou get bann sif lane dernier, o zour ki nou pe koze, donk pou sa lane la 118, lane dernier ti ena 132. E 49 de sa 132 la, ti bann dimoun ki ti lor, ki ti pe drive, ki ti pe pilot bann motosiklet. Seki vedir, an term de poursantaz, li fer 37 %. Donk, mo redir, a se zour ki mo pe koz ar zot, 118 personn inn mor, e pou lane dernier, li ti 132. Me kouma nou kone, one is too many, mo pou repet sa fraz seleb mintnan, enn tro boukou. E se akoz de sa, dan sa loptik la mem ki regilierman, konstaman, le minister ti anons logmantasion de bann penn, de bann sanksion. Donk, azordi, le kabine inn aprouv ladesizion ki 13 deli ki tom sou le Fixed Penalty Scheme, 13 deli pou ogmante, e mo krwar mo'nn sirkil enn lalis de sa bann deli la, de sa bann kontravansion la, e azordi, kel e lasanksion, e dorenavan, mintnan ki le kabine inn aprouv sa bann increase in fixed penalty, quelle sera l'amende, le proposed fine. Donk, zot pou trouve, ena 13, ena plizier tip de deli, bann dimoun, premierman, zot trouve bann dimoun ki sanz bann silencer de zot vehicle in such a way that the noise caused by the escape of the gas is made greater by the alteration. Donk, bann dimoun ki tamper avek zot motosiklet, zot silencer. Donk, 2000 pou vinn 5000. Enn lot ofans, mo trouve driving a motor vehicle. Sa se konsern bann loto san vignet, san ki lavignet inn display dan zot windscreen, 2000 pou vinn 5000. Dan le ka d'enn motosiklet osi, dan enn motosiklet osi, sa se le trwaziem deli. Parey, si zot pa fix zot insurance vignet, 2000, 5000. Failing to wear high visibility clothing. Donk, 1000 roupi pou vinn 5000, dan le kad de fixed penalty scheme. Donk, mo retir sa. E protective helmet osi. Tre souvan, bann aksidan, bann zenn motosiklis, lor zot motosiklet, oubien lor zot motosiklet, zot pa met sa protective helmet la. Donk, se enn ofans ki pou vinn pasib de 5000 roupi damann. E enn lot deli, exhaust silencer system not in good and efficient working order, 1000 roupi pou vinn 5000. E oba de la paz, dokiman avek zot, near side or offside exterior mirror, donk not as prescribed, bann retrovizer ki pa respekte bann dimansion, donk 1000 roupi pou vinn 5000. E nou ena ankor plizier lezot deli ki nou trouve. E enn ladan seki inportan, using a motor vehicle, se le nimero 180, kod 180. Using a motor vehicle discharging clearly visible smoke in the exhaust emissions within the proximity of the exhaust outlet for more than 10 consecutive seconds. 1000 roupi vinn 5000 roupi. E aksidan souvan arive parski, pou pas o prosin deli la, kot pena bann lantern pa alime, e sa, 1000 roupi pou vinn 5000. E dernie deli osi, zot trouve worn out tyres ki lakoz de bann aksidan, 3000 pou vinn 5000. Donk, tou sa bann kontravansion la, nou panse kan nou pou ogmant lasanksion, li pou ed nou a mie kontrol bann motosiklis, bann sofer, et cetera. Se akoz de sa ki nou pran ladesizion pou ogmant sa bann sanksion la. Li bon ki zot kone, depi 2018 a 2020, 1213, 1213 vehicles finn examine for smoke emission a bann Vehicle Examination Station. E depi 2018 ziska novam, lapolis de lanvironnman inn pran 1748 kontravansion in respect of vehicles clearly discharging visible smoke and emitting excessive noise. Mo donn sa kouma enn ransegnman, kouma enn informasion, se akoz sa ki nou mont la. E donk, la nou pou promilge sa bann regulations la, ki finn vize par Attorney General. E donk, bann regulations la pou vinn an fors, kouma nou fini promilge. Sa, sete le premie pwin. E mo bizin dir zot osi ki nou ti osi, nou ena sertenn lezot deli osi ki nou pa'nn, dan le zour a venir, le minister, nou ankor pe atann le dosie depi State Law Office. Donk, sa lalis ki mo pe donn zot la, se pa enn lalis exhaustiv, se pa tou. Ena ankor lezot proposal ki mo minister inn fer dan le kad de diminie bann road accident lor nou larout. Nou ankor, donk, atann lotorizasion di parke pou nou kapav promilge bann regleman. Sa, se donk o size de bann penalties konsernan bann aksidan. Ena enn deziem pwin ki mo ti anvi fer, zot finn trouve dan lapres resaman osi, bann sindika, sertin sindika pe fer bann komanter o size de sa interim allowance de 1000 roupi la, ki gouvernman ti pran ladezizion pou pey a tou bann travayer de lindistri di transpor. Le gouvernman, le kabine ti aprouv the extension of the payment de sa monthly interim allowance de 1000 roupi la a tou bann anplwaye dan le sekter transpor. E zot rapel ki lane dernier, ti pou ena collective bargaining e le gouvernman ti dakor pou donn tou bann travayer CNT enn interim allowance de 1000 roupi pandan enn sertenn period, an atandan ki le collective bargaining koumanse. Laperiod finn vinn a term Zilye sa lane la, e collective bargaining ti bizin rekoumanse, me akoz Covid, le minister avek bann sindika de la CNT inn tom dakor ki nou pou kontign pey 1000 roupi la bann anplwaye de la CNT ki gouverne par le NRB, pou rapel zot, ziska lane prosenn, ziska ki lasitiasion ekonomik mondial e a Moris refer. E dan le mem souf, a lepok, donk, kan nou ti pran ladesizion pou etann le peyman de interim allowance de 1000 roupi a tou les anplwaye de CNT gouverne par le NRB, nou ti pran ladesizion osi, e nou ti anons sa lapres, le gouvernman ti pran enn desizion ki, malgre le difikilte ekonomik, Covid, et cetera, nou pou pey tou bann anplwaye de transpor, setadir bann anplwaye de UBS, Rose Hill Transport, Ocean Transport, tou sa bann konpagni, bann operater ekonomik, bann operater ki dan le sekter transpor, e osi bann bis individiel. Kabine ti pran sa desizion la, mo ti anons sa desizion la piblikman, e donk mintnan, apre la desizion a ete priz e anonse piblikman, evidaman, ena bann modalite, ena bann prosedir ki bizin fer. Donk la NLTA finn ekrir bann konpagni, le kat bus companies, pou demann zot ranseyman, zot bann anplwaye. E donk, ena boukou de korespondans ki finn esanze. E osi, o Bus Owners Cooperative Society, la NLTA finn kominike avek zot pou zot view, pou gagn linformasion lor zot bann anplwaye, et cetera. Konsernan, mo pe dir, bann individual bus operators osi. Donk, sa finn pran enpe letan, e nou ti fer bann konpagni kone, akoz sa bann prosedir birokratik la, administrativ, ki bann disbursement ti pou fer lafin novam. E lafin novam, nou ti pou pey zot pou septam, oktob, novam. Parski se ti an out ki ladesizion ti pran pou pey tou travayer transpor. Donk, septam, oktob, novam, zot ti gagn enn espes back pay pou 3 mwa alafin de novam. E bon, le pwin de mo pwin de pres la, le but, se pou konfirme ki the payment has been credited lor bann bank account de sa bann bus companies la le 25 novam 2020. Donk, gouvernman finn fini pey sa bann konpagni la le 25 novam 2020. E donk, dan bank account le kat gros konpagni, gran konpagni, larzan la inn fini kredite. E mo pe fer sa a lintansion de bann kamarad sindikalis e tou bann anplwaye ki travay pou sa kat konpagni. Larzan la donk dan kont bann konpagni la, parski nou fini kredit sa le 25 novam 2020. Donk, le Le total amount ki le gouvernman finn pey sa kat konpagni la, le 25 novam 2020, se 7 332 000 roupi. Voilà. 7 332 000 roupi peye, finn fer transfer le 25 novam 2020. Aster, konsernan bann individual operators, bon ki zot kone, out of some 700 individual operators, malerezman, selman 200 operators finn submit details lor zot bann anplwaye. Parski nou bizin kone, biensir, tel konpagni konbien anplwaye ena, tel operater individiel konbien anplwaye ena, ena bann verifikasion ki nou fer, e lerla, donk, nou kredit larzan. Me la, ena 700 individual operators, only 200 operater inn submit details de zot anplwaye. Donk, nou finn fer le transfer neseser pou bann individual operators e bann bus owners cooperatives. E le 26 novam 2020, le total amount disbursed, se 1 467 000 ki nou transfer, Leta ki, atraver le MNTA, ki transfer a bann individual operators and bus owners cooperatives, le 26 novam 2020, 1 467 000. Mo redir, lor 700 operater individiel, selman 200 inn submit bann details, nou bann detay. Donk, nou finn travay lor bann sif ki nou gagne, lor bann ransegnman, lor bann detay ki nou gagne, e nou transfer larzan ki di a bann anplwaye la, le 26 novam 2020, pou bann individual operators and bus owners cooperative. Mo anvi fer koumsa, donn sa ransegnman la lapres, e ki bann travayer, bann sindika kone ki se sertennman pa nou lafot, pa lafot di minister oubien di la NLTA, ena enn prosedir ki nou pran ladesizion, malgre bann lasitiasion difisil pou pey tou bann anplwaye transpor, me ena enn letap ki nou bizin traverse, e prosedir ki bizin swiv, administrativman, nou bizin fer sertenn kiksoz, verifie konbien travayer nou bizin peye, atann le feedback de bann konpagni e de bann individual operators, se sa, sa inn pran letan. E nou ti kone ki alafin novam ki nou ti pou kapav fer li. Donk la, zot pou gagn enn back pay, si mo kapav dir sa, pou 3 mwa, septam, oktob, novam. E donk, le nécessaire a déjà été fait. E donk, le 25 novam, mo redir, bann bus companies, nou fini tous, nou fini kredit larzan la, transfer larzan la pou bann bus companies e osi le 26 novam pou bann individual operators e bann bus owners cooperative. Donk, vwala seki mo ti anvi dir zot, bann lapres. E la, kote de mwa, kouma nou trouve, Misie Claudio de la force policière, Misie Matthews, efektivman, PMRSU, le komiser de NLTA, osi OPS. Donk, se la rezon ki fer nou la. Mersi. Avan sa, kestion. Donk, kan ou panse sa pou rant an viger la? Bann regulation sa, me mwa nou gazetted, parey mwa tou regulation, mo panse, mwa, si nou fer vit, ki sa samdi prosin, nou pou aplike, non, samdi prosin, donk, li paret la, nou gazette, e li pou vinn, li pou lafors de lwa. Dan enn semenn, probableman. Pou enn kanpagn pou explik nou, parski dimoun kapav gagn sok enn kou sa. Wi, anfin, nou pou explike, e sa, mwa, mo redir zot, mo deza dir, seki mo deza dir, mwa. Mo pa enn partizan de la represion. Me selman, dan lasekirite routier, nou finn trouve, nou pran le ka de lalkol o volan. E kan, alepok, mo predeseser ti fer sa, alepok, lapolis, alepok, lane avan, lane avan, mo rapel, e les chiffres démontrent aujourd'hui ki, en ce qu'il s'agit de drunken driving, lalkol o volan, ki ogmantasion de penn finn fer, finn ena lefe. E nou panse ki nou osi, nou bizin pran nou responsabilite antan ke Leta, Pou redwir bann road accident, ena plizier soz, ena enn miltip solision. Pena enn sel solision. Sansibilizasion ki nou pe fer toulezour. Nou pe servi, nou kone, rezo sosio, YouTube, Facebook, et cetera. Dan lekol, nou fer sipa konbien program dan bann lekol, nou, repet mwa, nou form 800 profeser holistic teacher pou al dan bann lekol. Nou fer enn film competition sa lane la. Nou lans nou Road Safety Charter, nou rapel, kot dir zero aksidan. E donk, o nivo sansibilizasion, nou pe fer otan ki nou kapav. Nou pa pou, zame pa pou fini sa. Donk, ena enn awareness campaign ki nou bizin, nou trouv sa gran billboard ki nou mete partou, nou servi lavwa Mislin, kouma pou travers bann interseksion, mintnan ki metro inn rant dan nou pei. Donk, nou fer tou o nivo de la sansibilizasion e nou bizin kontigne, pa fini. Me nou bizin, pou nou kapav vremem sanz lamantalite, le konportman, fer Morisien vinn pli kourtwa lor sime, disipline, respekte le kod de la rout, sanz zot kondwit. Li inportan osi ki nou tous zot pous, zot konpran osi ki zot pa kapav met lavi dimoun an danze. Parski nou deza dir li, enn akt reflesi o volan, oubien mem kan enn pieton nou fer enn akt ireflesi, brit o volan, li kapav kout lavi bann inosan. Donk, mo panse, mwa, se akoz de sa, o gran mo, le gran mwayin, gran remed, akoz sa ki nou oblize vinn avek seki nou pe propoze azordi, ogmant bann fines, ogmant bann sanksion, fer bann stricter penalties. Dan sa bann kalkilasion, mo trouv boukou, ena de zafer, mo trouv boukou lor retrovizer pou motosiklet e avek pon desapman. Osi, enn pon desapman, ki kapav eliminn bann aksidan mortel. Parski mo trouve dan enn altering silencer of vehicle. Ou kone kan sa bann la ogmant temper avek sa silencer la, sa vinn, sa fer pli tapaz, e pli zot al vit, li fer pli tapaz. E zot gagn, kan nou vinn, zot gagn demi sa. Non? Kan nou pas kot nou, dan loto, oubien nou pe marse, nou trouv zot, se kler ki zot tripatouy, zot tir, zot temper avek sa, zot kontan, zot sanz li. Li donn zot, kouma dir, li invit zot pou al pli vit, li provok zot pou al pli vit, li fer plis tapaz. Apar so kote ekolozik osi. Donk, apre sa ki nou, an kolaborasion avek le Minister Lanvironnman, nou finn fer sa de lamannman. Me parfwa, ena lazans ki zot pena bann pon desapman ki tien motosiklet la, donk, parfwa, mwa mem, inn ariv mwa ki oblize al pran li dan enn magazin, parla, mo pa pou gagn mem tapaz. Mo pa dir mo ena alter, parski mo met enn pon desapman ki dorizinn. Selman, mo pa gagn li lazans kot mo aste motosiklet la. Wi, me li pa neseserman fer plis tapaz la. Zot sanze pou fer plis tapaz. Me ou kan ou pe al sanz li, parski li kase, ou al aste enn lot, li pa dorizinn. Me mo panse li pena mem lefe ki enn dimoun ki deliberaman sanz so silensie, so silencer, zis pou, so lesapman, zis pou fer tapaz. Kouma enn polisie pou kapav dir ki sa pon desapman la, kan li aret enn motosiklis, dir sa enn temper, alor ki pon desapman genuine, zis koupe ek soude. Non, ekoute, mo krwar laplipar parmi, be, nou kone ki nou pe koze la. Ena enn bann dimoun, zot modifie zot pon desapman e zot met bann zafer pou eklate aswar, baw, baw. Si bann dimoun pe dormi, nou gagn sa bann konplint la regilierman. Me aster la, inn fer sa vinn boukou pli sever, parski si lapolis vini, nou trouv kikenn osi, nou aret li kot li pe fer sa bann zafer la, la nou kapav. Nou pa pe dir bann dimoun ki genuinely, pa sa lintansion, bann ki genuinely. Bon, aster la, si enn dimoun inn fer neglizans osi, mo pa kone, so lesapman inn andomaze kot sa pe fer enn kalite tapaz. E ena plizier plas nou gagn konplint, hein, kot aswar, kan bann dimoun pase, zot kas somey tou dimoun, e si ena vie dimoun, malad, zanfan, tousala, zot pa pran kont. E le danze osi, se ki ena pa lesapman la, kan zot alter li, kan zot tous li, li pou increase speed osi, sa, hein. Li pou ogmant vites osi. Apre sa, lor 200 la, get enn zafer la, hein, using or causing or permitting. parski parfwa ou pe trap enn dimoun kan li pe servi motosiklet la, me selman, bann owner osi ena enn responsabilite si ou propriyeter enn masinn, lerla, kouma dir, avan pa ti pe fer zot, me la, ki osi, si zame ou propriyeter enn masinn, lerla ki sa pe fer tapaz, non selman sa dimoun ki pe servi la, me selwi ki propriyeter, ki li, li ena allow pou ki servi sa, li osi li liable la. Antan ki responsab trafik la, misie Victor, ki panse lor ogmantasion sa bann lamand la? Kouma misie minis inn dir, bon, dan lepase osi, nou trouve definitivman, nou pou kontign fer nou enforcement, nou. Lapolis, savedir pa zis traffic branch, nou ena enn parti bann dimoun ki dan traffic branch ki nou fer bann enforcement, me tout lafors polisier an antie, e sa bann amannman ki inn amene la, nou pou circularize sa pou ki tou bann polisie zot okouran. E nou pou kapav, dan nou bann sansibilizasion ki nou fer osi, konsiantiz bann dimoun ki sa, parski nou lide inisialman, se pa pou ki nou pe neseserman pran tou dimoun kontravansion. Me selman kan nou inform bann dimoun ki bon, ala li la, ena sa bann lamann la ki vinn konsiderableman pli ser, nou espere ki sa servi kouma enn deterrent e bann dimoun napa komet sa bann ofans la, e si zame ena bann reparasion oubien bann zafer ki zot ti pe fer, zot napa fer li. Me selman, si zame, malgre sansibilizasion, malgre ki nou inform bann dimoun, dimoun ankor pe kontign fer, lerla bann polisie, nou pou bizin fer nou travay. Misie Todou, ti kestion pou amenn bann lekipman pou teste ladrog pou lemwa desam. Eski inn rantre sa bann laparey la? Eski li pou posib? Ena enn lexersis ki inn fini lanse, savedir ena bann lekipman, nou pe atann insesaman pou nou gagn sa bann lekipman lor zafer la. E lerla, bon, me selman, enn fwa ki inn fini, fode evantielman, kan nou fini gagne tou, kan nou proklam lalwa, tousala, lerla ki nou pou kapav. Nou ena bann dimoun tou ki pe gagn formasion la, biento la, dan kelke zour, konpagni ki inn gagn sa kontra la, li pe donn formasion bann polisie inpe partou atraver lil, pou donn zot formasion neseser pou servi sa bann zafer la. Me enn fwa lerla kan inn proklame, lerla nou pou koumans servi. Misie Ganoo, sa bann operater individiel ki pa'nn soumet detay, zot pe penaliz bann travayer la, ki parey zot, hein? Bann operater individiel ki ou dir lor 700, mo krwar selman 200 ki'nn donn bann detay, savedir ena 500 ki pa'nn donn detay la. Me zot bann anplwaye. Mo pou les Mister Russell, RTC, hein, reponn sa kestion la, parski se li ki vinn responsab de tou bann prosedir. Ofet, kan nou fer peyman, nou baz lor bann return ki kooperativ avoye. Nou pa gagn zafer avek kooperativ so bann manm, parski ena boukou sa. E sa bann manm la, zot ena boukou bann staff, boukou bann anplwaye ki deryer, ki ena kapav anrezistre zot, kouma ena pa pe anrezistre, samem ki nou gagn bann detay avek MRP. Dan sa 700 operater individiel ki ena la, ena zis 200 ki'nn avoy zot bann return atraver kooperativ. Aster ou kestion, se ki pou arive laba? Nou, di moman ki nou fini vers kas avek kooperativ. Non, mo kestion se ki sa 500 ki pa'nn soumet la, se zot bann anplwaye ki pe penalize la. Se sa mo ve dir. Wi, ki pou ariv zot? Kan nou fini avoy kas kooperativ, se kooperativ so rol, so responsabilite, avwar ki tou so bann manm ki atase avek li, inn peye. Nou pa rant ladan. Sa se enn lot etap la. Nou, nou get zis kooperativ. Parski si nou pou koumans al dan enn par enn sa bann diferan manm la, parski ou kone enn operater, dan sa 500 ki nou pe koze la, enn operater kapav ena enn bis, kouma lot operater ena 10 bis. Right? Se koumsa, aster sa bann bis la, li par deryer ena bann dimoun administratif ki travay. Ena kapav anrezistre legalman. Ena bann sofer ki nou apel sa bann casual driver, ki ena fwa zot kapav pa anrezistre, pa met ladan parski ena enn permi. Me enforcement nou gagn zot. Me kan pou fer peyman, fode li anrezistre avek biro travay. Akoz sa ki nou pa rant dan detay lot kote, nou gagn zis zafer avek kooperativ. Petet lor item 42, non, ena boukou, sorry, hein, boukou zis pou mo revinn lor sa. Me si patron la malonet li, mo ve dir ou, se lanplwaye ki penalize la. Pou fer nou gagn bann detay avek MRA, nou cross-check avek MRA. Donk, mo panse, mo konpran ki ou pe dir. Le problem, se ki, eski nou poz lakestion, eski sa bann anplwaye la kapav al travay la? E sa, enn lot problem nou bizin gete, parski de tout fason, se pa anplwayer la ki pe pey zot, se Leta ki pe pey zot. E nou, nou dispoze pou pey zot, me atraver zot anplwayer. Donk, se enn sitiasion konplike. Si kouma Leta, si ti enn regulation ki bann anplwayer ti bizin pey bann anplwaye, bann peye, ti pli sinp. Me nou realize ki enn sitiasion inpe konplike, ki vinn fer, avek tou sa bann lezot travayer ki travay dan bis individiel la, akoz neglizans oubien inefisians de zot patron, ki zot pa pe kapav tous kanmem enn 1000 roupi, enn allowance anplis de 1000 roupi, lafin de sa, pou ariv 4 mwa la. Septanm, oktob, novanm, desanm. Donk, se vre, ou poz enn kestion tre, tre sansib, tre inportan, pertinan. Ki ariv souvan lezot travayer ki pe travay, zis akoz patron pa pe donn nou bann statistik, bann travayer la pe penalize. E pou bizin, nou, o nivo minister, nou gete, sipa nou kapav trouv enn formil, enn solision a sa problem la. Me pou donn mwa lokazion la, piske mo devan lemedia, pou fer enn lapel avek tou sa bann propriyeter bis individiel la. Sa kas la pa pe sorti dan zot pos, se le gouvernman ki pe pey zot bann anplwaye, e nou fer enn lapel avek zot ki donn tou bann ransegnman LTA pou nou kapav, pou li permet nou kapav pey zot, mem si lafin novanm nou pa'nn kapav pey li, me ziska lafin desanm, nou kapav pey tou sa bann anplwaye, sofer, kontroler ki travay dan bann bis individiel, parski kas la pe sorti dan pos gouvernman, e se pou ki bann propriyeter bis individiel bizin fer, donn nou bann ransegnman bann travayer la, pou nou kapav fer le neseser. Bon, mo ti pe demande pou fer nimero 14, pardon, 42. Souvan ena bann motosiklis mintnan, parski pa ena okenn zot lasirans, zot vignette, zot mars avek zot vignette dan zot lapik kontak. Eski sa pe vinn enn deli pou inpe lenient, parski... Non, non, kan lapolis, kan zot pe montre nou, enn defwa, kone, kan zot met li dan enn fason, si pa li mouye, lerla li pe gate, nou konsian de sa, me lapolis, si enn kikenn li ena so vignette, li pe montre ki nou. Donk, savedir, li pa tro oblize det fix, dapre seki lalwa la pe dir mwa, non? La, ena zot fixe li, sipa enn tipe anba zot siez, tousala, pou li pa mouye. Wi, parski parfwa, manier ki li ete, si li expoze ek lapli, tousala, sa andomaze. E, bon, nou pa gagn okenn konplint, bann polisie, kan zot trouve, zot pa pran. Donk, teknikman, malgre lalwa dir li bizin conspicuously, savedir li bizin vizib. Me selman, kouma Misie Koki pe dir, lapolis pran an kont lefet ki kikfwa li mouye oubien li anba siez, anba siez, li pa vizib. Kouma lalwa demande. Misie Minis, enn kestion, dir ki ena propozision ki pou soumet nou minister. Ena enn propozision ki nou koze, ki nou pe etidie la, se zafer permi provizwar la. Donk sa, nou pe seriezman reflesi lor la posibilite vinn avek sa propozision la, setadir, enn fwa enn dimoun gagn permi, enn zenn gagn permi, li pa krwar sa eternelman, kouma li res avek li, si li mal kondwir li, hein, pandan enn serten period, kouma ki donn li permi, li pe fer aksidan tou le semenn, hein, li pe, donk nou pe etidie sa posibilite permi provizwar. Nou pe osi, enn dosie dan parke, kot nou gete, arive a enn serten az, 60 an oubien 65 an, sipa nou pa bizin demann leta de sante ki sa sofer la, pou al teste, al finn gagn enn sertifika medikal ki an bonn sante, li kapav kondwir, so eyesight korek. E nou pans osi laposibilite bann professional drivers, ariv la 55 an, par exanp, zot pa plis reg tou le 3 mwa, zot, nou obliz zot al get enn medsin, al gagn sertifika, et cetera. Enn sofer bis ki pe kondwir 60 dimoun tou le zour kan li ariv 55 an, oubien mem enn sofer taxi, enn driver profesionel, mo panse, nou tou ti pou swete ki li an parfet sante kan li pe kondwir bann pasaze, piblik, oubien kan li pe kondwir. Tousala, nou pe reflesi e nou pou amenn sa bann amannman la dan semenn ki vini, e evidaman, parke ki bizin rediz bann lalwa oubien bann regilasion. Donn nou de trwa lexanp. Par rapor sa bann Non, me si, kouma dir, nou konport nou bien dan larout, ki pli inportan, sov lavi dimoun, nou sime, sirtou asire ki nou tou behave de fason responsab o volan nou motosiklet, oubien kan nou pe travers sime. Kone, kan nou get bien seki pe pase dan bann larout zordi, kan nou tou aksepte ki li kapav enn minorite, e nou bann kondikter, zot strese. Zot, toulezour nou trouv sa, zot indisipline, zot pa respekte kod de kondwit. E get la, mo pa pou dir resaman, nou tann, pa dimans dernie sa, enn misie de depase swasantenn, seki mo'nn dir lor lagazet, hein, inn fer enn karanbolaz, li ti, letan inn teste li, li ti pozitif lalkol. Oubien nou trouve konbien dimoun trap telefonn o volan, nou pa trouv sa toulezour, nou trouv sa responsab. Ena dimoun pe avoy mesaz, sa pe get so Facebook, lor so portab, anmemtan li o volan. E mem bann madam osi fer sa. Mo trouv bann madam ki kontign o volan. Mo pe dir, mo pe fer enn remark feminis, me li pa korek sa. Nou, tou dimoun dir Morisien pa respekte kod de kondwit, li pa ase disipline lor volan. Me kouma nou pou kapav inkilke sa nouvo kiltir de respe de nou kod de larout? Nou fer li atraver sansibilizasion, awareness campaign, et cetera. Me malerezman, nou bizin ena osi fer li atraver bann mwayin de represion, kouma nou pe fer. Si nou behave responsableman, nou pena nanye pou per la. Si nou kondir bien, lapolis pa pou aret nou. Si nou pa servi nou, si nou pa bwar kan nou kondir, si nou pa trap nou portab kan nou pe kondir, si nou pa depas ekse de vites, e sa bann la, li pa inkiet nou. Franseman, se sa la solision. E finalman, inosan ki mor osi, me anou get sa, nou tou bann om dimond, nou tou kontan nou fami, kontan dimoun, me nou bizin behave. Mwa, depi mo vinn minis, mo ti parey, mo ti enn leme, mo ti enn sofer, mo ti enn loto. Me sa enn an la, mo realize mwa mem. Mwa, kifer nou pa reflesi kan nou met lavi dimoun dan danze? Mwa, lot fwa la, mo pe ale enn dimans dernie mem sa, mo trouv enn loto pe ale, mo krwar 150 000 a ler. Pe ale koumsa, li depas agos, adrwat, agos, adrwat, enn dimans matin. Apre, kan ki fer enn dimans matin, enn dimoun dan 125 000 kilomet a ler, kot ti pe ale? Li kapav, kouma li kapav prese koumsa? Me nou pa anvi fer sa, mo pe dir zot. Li pa fer plezir pou nou al inpoz lamann stricta penalty. Me la, sa mwa desam la, Bondie beni la. Ou kone desam ki vedir. E la, mo krwar lapolis inn fini prepar enn plan de crackdown pou le mwa de desam. E la, nou minister, nou ena lintansion vini avek inpe, nou pou intansifie nou awareness campaign osi, sa, dan le mwa de desam la, nou espere ki, kouma dir, pena nanye ankor, bann aksidan fatal dan mwa de desam la, respiration ankor. Pa enn kestion nou bizin fer mwins aksidan ki lane dernier. Pa sa le pari. Le pari, se ki pena nouvo mor ankor. Sa permi provizwar la, zot finn formil enn dat, zot ti pe fer 1 an, 2 an, zot... Nou pa ankor travay lor detay, nou pe reflesi pou nou gete kouma nou kapav, kel la formil la mie, le mieux, non, la mieux appropriée. Kel la formil la mieux appropriée. Pou fer chite le nombre de morts sur la route, Non, enn serten moman ti plis, non? Ti ariv ziska 45 dan lane, non? Wi. Konbien? Ti ariv 150. Mo bizin dir ki le travay de mo predeseser, sa la, ti diminie. Voilà, ti bann sif la, ti pran. Donk, bon, sa lane la, nou ariv 118 ziska ler, nou pa kone konbien sa 25 zour ki reste la, nou le 5 zour, non? Me lane dernier, donk, ti 132, la, nou ena 14 mwins la. E ena bann lane kot ti pli ot, non? Non, 2017, 2017. 157. 157. 2017, li ti 157. Bon. La valer di zour, li 118. Se vre ki res mem. Dan la mwayenn? Non, non, le nombre de morts. 118. Wi, la, li 118, mo dir, wi, li 118. Misie le minis, oubien misie Tojo, kifer kot nou bann speed breakers pena okenn pano signalizasion? Speed breakers? Akoz nou fer enn diferans ant bann dos d'âne ek bann speed breakers e mo koz an mon experyans personel, dizon dan Flic en Flac, ou mem direksion Stad Bambou, ena omwin kat, sink speed breakers, pena okenn pano de signalizasion, bann dimoun ki respekte sa, zot met zot an ger ek bann lezot sofer, parski pa tou dimoun respekte sa bann speed breakers la. Bon, nou ena de tip. Ena enn tip ki nou apel bann dos d'âne. Wi. Se sa ki nou apel bann speed breakers. Me seki enn ta ti la, sa se bann rumble device. Wi, me sa se bann rumble device. Ou sipoze ralanti lor sa? Li enn rumble device. Wi, non, ou sipoze ralanti lor sa? Pou avertir ou ki ou pe rant dan enn zone abite. Alor, li sonor e an mem tan li donn enn vibrasion. Alor, ou bizin kone ki ou pe rant dan enn zone abite, a se moman la, ou ralanti. Ou bizin ralanti. Non, me sa, me pena okenn pano signalizasion, savedir, seki mo pe rod dir, ena sofer respekte, ena sofer pa kone, li bizin ralanti lor la. Non, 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 se bien, kouma misie Nabil dir ou, kan ou roul lor la, ou fini kone ena problem. Fer ou trouve vibre. Ou kone ou enn rumble. Savedir, li atir ou latansion ki ena enn zone abitab devan. Donk, la ou ralanti. Se sa lintansion. Osi, me apar de sa osi, la, mo ti pe dir bann sansibilizasion, represion, me nou ena osi boukou bann ameliorasion ki nou pe fer o nivo, la, nou pe ena bann Belisha, dan tou bann frontier, nou pe met enn Belisha light, savedir enn lalimier pou alimete, nou kone, bon, pou poz lakestion. Averti zot enn frontier pli devan, zebra crossing pli devan. Donk, nou pe fer sa bann, nou poz Bambou, e kot legliz Bambou, bann raised platform, apel sa, non? Bann speed table, raised platform, li pin an rouz la. Li diminie lavites, nou, dan nou trouve, donk nou pe vinn avek bann nou zafer, bann baryer, et cetera. Donk, sa osi, se enn mwayin pou nou diminie trafik. Nou pe mem pans pou get bann speed limit osi, dan lavil, dan sant vil. Pourquoi le dos d'âne pa vizib le soir la? Wi, ena enn paket bann, anfin, ena plas kot finn efase. Bon, TMRSU ki responsab de la, bizin repinn li. Non, an prinsip, seki bizin fer, se la maintenance. Donk, si sa dos d'âne la, li tom dan enn rezion minisipal, donk se la minisipalite ki bizin refer sa road. E si li tom dan enn rezion ki District Council, se donk se District Council ki ena sa responsabilite pou repintir sa dos d'âne la kan lapintir fini.